Saya pergi ke Jakarta. Di Jakarta, bila saya berada di Jakarta, saya tahu itu adalah ibu negara Indonesia. Bila saya berada di Kuala Lumpur sekarang ini, saya dah tidak tahu identiti Malaysia. Halo guys, jumpa lagi guys. Kali ini guys, kita akan mereaksi satu video miliknya Indomalaya. Stop tenaga kerja Indonesia, orang Malaysia merasa ada perubahan. Dulu kan guys ya, pemerintah kita ya melakukan protes kepada pemerintah Malaysia karena mereka ya secara sepihak melanggar ya perjanjian soal ketenaga kerjaan antara Indonesia dan Malaysia. Kita Indonesia ya langsung menyetop sementara ya pengiriman tenaga kerja ke Malaysia. Tetapi guys ya, hebatnya ya, saat pemerintah kita menyetop pengiriman tenaga kerja, mereka bukan justru memikirkan apa kesalahan mereka, ya malah sebaliknya mereka arogan, ya sombong, mengatakan tenaga kerja bukan hanya dari Indonesia, banyak negara yang bisa mengirim tenaga kerja ke Malaysia, salah satunya Bangladesh. Dan sekarang apa yang terjadi di Malaysia sana? Dan sekarang guys, langsung saja kita lihat videonya ya, seperti apa ini beritanya. Namun sebelum lanjut menonton, teman-teman jangan lupa ya nanti kunjungi channel Indomalaya ya, linknya saya taruh di deskripsi. Dan pastinya teman-teman jangan lupa ya di subscribe channel Indomalaya. Oke guys, langsung kita tonton videonya. Wajah negara Malaysia kini berubah drastis pasca hilangnya tenaga kerja dari Indonesia. Hal ini dikarenakan Malaysia terlalu meremehkan TKI yang pada hakikatnya hanya ingin bekerja di sana. Peraturan yang merugikan tenaga kerja asal Indonesia menjadi kunci terbukanya gerbang Malaysia bagi orang-orang Asia Selatan, utamanya Bangladesh. Yang secara fisik, kultur, dan budaya berbeda jauh dengan orang Malaysia. Pada awalnya orang Malaysia menyambut dengan penuh rasa bangga. Karena ada pilihan selain tenaga kerja asal Indonesia. Ya, betul. Namun lama-kelamaan, kebanggaan itu berubah menjadi malapetaka. Tatkala orang-orang yang tadinya didatangkan untuk bekerja, malah merangsak secara beringas menguasai Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Ini sekaligus akan mengurangkan pelbagai masalah dan kerenah yang ditanggung kerajaan dan rakyat Malaysia dengan membenarkan pekerja Indonesia di negara ini. Ya, apa cerita ni? Selama berniaga tepi jalan, nampak tu bangkit SCC guys. Apa cerita ni? Jangan membisu, buat kerja sikit. Ni semua mengganggu keteraman awam ni, nampak? Parking tepi-tepi ni, nampak? Berniaga lepas tu. Nampak ni, nampak? Oh, selamba dia berniaga. Gila, penuh. Penuh. Tidak membutuhkan waktu lama, warga Bangladesh sudah dapat menguasai sendi-sendi ekonomi mikro di jantung ibu kota negara Kuala Lumpur, Malaysia. Akhirnya, orang asli Malaysia semakin terpinggirkan di negara sendiri. Dan yang lebih celakanya, warga lokal seperti dianaktirikan, membuat situasi semakin pelik. Seterusnya masih dalam perkembangan yang sama, nampaknya warga Nepal dan juga Bangladesh telah turut pun orang kata menjadi tuan kedai kepada premis-premis yang berada di Jalan Yap Ahluai. Biarpun sewa kedai dikabarkan sekitar RM20,000 sebulan, tetapi ia bukan satu bebanan kerana mereka mampu untuk membayar sewa tersebut, dan ini juga dibantu perniagaan mereka dengan berkembang secara pesat dan membolehkan mereka menguasai aktiviti ekonomi di kawasan berkenaan. Hebat ya guys ya, orang-orang Bangladesh ini ya. Baik, terima kasih rakan tugas di studio. Apa yang saya boleh ceritakan di sini adalah saya membuat lintasan ini ketika mana bergemanya muzik-muzik dari negara-negara asing, dari negara Nepal, Bangladesh dan sebagainya. Anda mungkin boleh dengar sedikit. Dan saya boleh katakan kawasan Lebuh Ampang atau di sini Jalan Yap Ahluai
ini dahulunya 15 tahun dulu adalah kawasan tumpuan perniagaan untuk kaum Cina, yang mana premis perniagaan kebanyakannya dikuasai kaum Cina, dan inilah antara kawasan tumpuan untuk orang membeli belah. Tetapi ketika ini hakikatnya, kerana boleh ikut bersama saya akan minta kameraman tunjuk. Ada beberapa premis di sini, kesemuanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dan sampai hujung sana, kesemuanya adalah perniagaan yang mana ditunjangi oleh warga asing, yang mana barangan-barangan yang dijual juga adalah barangan-barangan yang diimport dari negara asal mereka untuk dijual kepada warga asing di sini. Dalam bahasa ekonomi mudah, di mana ada permintaan, di situ ada penawaran, dan penawaran produk-produk ini adalah tinggi, yang mana kita boleh simpulkan aktiviti ekonomi warga asing di kawasan Jalan Ya Ahlo ini adalah sangat menguntungkan. Dan saya sempat bertanya tadi, mereka memaklumkan sebahagian besar perniagaan atau premis perniagaan ini berjalan atas konsep Alibaba, yang mana premis ataupun lesen perniagaan ini dimiliki oleh warga tempatan dan disewa oleh warga-warga asing. Dan kawasan ini khususnya adalah warga Nepal. Mereka menyewa mungkin sehingga RM20,000 sebulan untuk menjalankan perniagaan di sini. Dan perniagaan ini antara lain hebat ya, bukan cuma Bangladesh, ternyata Nepal juga. Sebagainya. Yang mana kalau anda boleh saksikan, juga ya, boleh jumpa pun itu. Seorang warga tempatan kat sini, dan semua tempat ini dipenuhi oleh warga asing. Dan isu kebanjiran warga asing ni mungkin kita pandang ringan, tetapi ada sesuatu yang perlu kita kaji, kerana adakah identiti mereka ini mewakili identiti kita orang Malaysia. Dan kalau pelancong asing, contohnya 2 orang yang ada kat sana tu, kalau anda boleh saksikan ada 2 pelancong asing sana, mereka akan menganggap orang-orang yang berada di sekeliling ini adalah orang-orang Malaysia, sedangkan hakikatnya mereka bukan ataupun tidak mewakili aspirasi orang Malaysia sepenuhnya. Dan ini sesuatu yang perlu dilihat dengan lebih serius oleh pihak berkuasa, bagaimana mereka boleh membanjiri kawasan ini, yang mana perniagaan ini semuanya dimiliki oleh warga tempatan, tapi akhirnya diuruskan perniagaan itu oleh warga asing. Dan sudah pasti ia sedikit sebanyak meletakkan kebimbangan kepada orang-orang tempatan. Saya dan kameraman datang sini, kami datang dan kami agak bimbang kerana kami hanya berdua, dan kami dikelilingi oleh orang-orang warga asing yang kita tak tahu asal usul mereka, mungkin adalah taruh kejarah dan sebagainya. Dan kita akan bawakan laporan selanjutnya dalam buletin selepas ini. Kembali berdalakan tugas di studio. Target ya, sebenarnya kalau memang mereka itu nggak mau banyak orang-orang banyak warga asing di Malaysia sana, ya sebenarnya kan gampang sih logikanya, kalau cara berpikirnya ya, kalau menurut saya ya guys ya, kalau menurut saya, ini menurut saya ya jangan malaslah bekerja, jangan pilih-pilih bekerja, ya kan. Apapun pekerjaan yang ada di Malaysia itu ya kerjakan gitu. Orang-orang Malaysia harus mau seperti itu, jangan pilih-pilih kerjaan. Ini kan karena mereka ini kita lihat ya, mungkin ya salah satunya malas, kedua pilih-pilih kerja, ya kan. Makanya caranya pemerintah Malaysia ya harus manggil pekerja dari luar kan. Dan sekarang kalau banyak orang asing, ya warga asing bingung. Ya, dulu sepele banget sama tenaga kerja Indonesia. Dulu sepele banget dengan perjanjian yang kita buat dengan mereka. Ya, sekarang nangis. Penuh dia sampai tak rasa ni kawasan orang Malaysia. Boleh nampak Bangla, Nepal, Myanmar. Kalau kita pergi kedai naik-naik beratur, dia boleh main selit. Tengok perangai dia orang. Ada yang okey, ada okey, ada yang tak okey. Kurang ajar lah. Bila kita kata dia stop minyak sampai, kita tengok dia orang dah beratur dah. Siap-siap bangsa dia orang memang tahu jadi minyak, dia akan beratur seramai-ramai je. Kita pada mulanya okey je, tapi bila dia orang ni dah terlalu ramai, dah berkumpulan, ada kalanya dia orang ni suka minum minuman keras. Waktu bila mabuk tu kadang-kadang rasa tak selesa, kadang-kadang rasa terancam ada. Saya faham dia orang datang sini nak cek nafkah, nak cek makan apa semua kan. Tapi orang kata segelintir di kalangan mereka ni, bila dah berkumpulan ni, faham je lah. Dalam video yang dikongsikan oleh Apis Shazri, kita dapat lihat betapa tertekannya para peniaga tempatan apabila lori perniagaan mereka hendak disita oleh pihak berkuasa PBT. Apis Shazri meluahkan kekecewaannya dengan mendakwa bahawa sama ada berniaga guna lori atau berkhemah sudah hanya tetap sama. Rampasan berlaku tanpa mengira status niaga. Apa yang lebih menyakitkan, menurut Apis Shazri, tindakan keras ini dilihat tidak sama rata. Dia mempersoalkan kenapa perniagaan bangsa Cina dan kedai-kedai mesin yang tak ada lesen seolah-olah tak diusir. Malah beliau menambah sindirannya bahawa urusan tersebut kautim begitu sahaja.
Lebih ironinya, warga asing yang berniaga secara terang-terangan pun tidak dikenakan tindakan keras ini. Nampaknya peniaga tempatan terus dipijak di negara sendiri, sementara pihak lain bebas berniaga tanpa rasa takut. Isu seperti ini membuka mata ramai mengenai ketidakadilan dalam penguatkuasaan undang-undang perniagaan di negara ini. Rakyat mula mempersoalkan adakah penguatkuasaan ini benar-benar menyeluruh atau hanya mensasarkan pihak-pihak tertentu sahaja. Apakah tindakan PBT ini setara dan adil untuk semua atau ada elemen pilih kasih yang makin meruncing? Yang kita bukan warga asing dirampas-rampas. Buat kena rampas. Jadi bisa juga kita sebut ini kualat sama para tenaga kerja kita ya guys ya. Dulu ngeremehin banget para pekerja kita ya. Gak hanya Indonesia saja yang bisa kirim tenaga kerja. Ada banyak negara-negara lain di dunia ini. Salah satunya Bangladesh. Sekarang nangis. Sekarang kita lihat sih bagaimana ya di Malaysia itu ya. Bejubel kan orang-orang Bangladesh di sana kan, dan kita lihat juga bagaimana tingkah-tingkah mereka di sana kan. Beda lah dengan kita orang-orang Indonesia, karena orang-orang Indonesia itu kan selalu berpegang pada prinsip ya, di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Kedua, orang-orang Indonesia ini walaupun di mana berada ya, tujuannya bekerja, sekolah, cari ilmu ya kan, cari pengalaman, dan setelah itu pulang. Jadi beda dengan prinsipnya orang-orang Bangladesh ini. Mereka berpikir bagaimana caranya supaya mereka menetap di Malaysia dan menjadi warga negara Malaysia. Itu mereka. Ya kan? Ya, terima sajalah ya Malaysia. Terima saja apa yang terjadi saat ini ya. Gimana kalau menurut teman-teman nih? Kasih komentar ya, dan terima kasih teman-teman sudah menonton. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Tetap semangat, salam sukses buat kita semua.